Ndicela sifumane isifundo sethu sokuqala sibhaliwe kwincwadi kaZekhariya. Sawuqala sawufunda kwisahluko sethoba. Siqale ukufunda kwisahlukwana sethoba siyoma kwisahlukwana se-11 ngaphantsi kwesihloko ndaba esithi ulawulo oluxolileyo lokumkani weZiyoni. Iphepha ezantsi kule yam iBhayibhile ngu-1086. Ndiyafunda nabayifumeneyo. Gcoba kunene, ntombi inguZayoni. Duma, ntombi inguYerusalem. Yabona ukumkani wakho uza kuwe, elilungisa, enosindiso, enentobeko, ekhwele esileni, exhamxweni, etholeni lemazi ye-esili. Ndozinqumla iinqwelo zokulwa kwaEfrayim namahashe eYerusalem. Sinqunyulwe isaphetha sokulwa, athethe uxolo kwiintlanga. Ulawulo lwakhe luthabathele elwandle, luse elwandle, luthabathele kuwo umlambo, luse eziphelweni zehlabathi. Nawe ngenxa yegazi lomnqophiso wakho, ndiya kubandulula ababanjiweyo bakho baphume emhadini ongenamanzi. Inkosi mayisikelele ukufunda kwelizwi layo ngoku nangonaphakade. Amen. Isifundo sethu sesibini sisifumana kwincwadi kaMarko chapter 11. Sawufunda from verse 1 to verse 11. Marko chapter 11. Sawufunda from verse 1 to verse 11. Isihlokondaba sithi uYesu ungena eYerusalem ekhwele iesile. Verse 1. Ke kaloku xa besondelayo eYerusalem, eBhethefage naseBhetheni, besingisa entabeni yeminquma, uSusa babe babini kubafundi bakhe, athi kubo, hambani niye emzaneni lo ukhangelene nani. Nothi ningena kuwo, nibe senifumana ithole leesile libotshelelwe, ekungazange kuhlale namnye umntu phezu kwalo. Likhululeni nilizise. Nokuba ubani uthe kuni, yini na ukuba nikwenze oko, nothi liyafuneka enkosini. Wothi kwa oko ke alithumele apha. Basuka ke baya, balifumana ithole libotshelelwe ngasemnyango ngaphandle, ekuhlanganeni kwendlela, balikhulula. Baye abathile kwababemi khona besithi kubo, nenza ntoni na nilikhulula nje ithole? Bathetha ke kubo njengoko uYesu ebebawisele umthetho ngako, baza babayeka. Balizisa ithole kuYesu, baziphosa iingubo zabo phezu kwalo, wahlala phezu kwalo. Ke kaloku abaninzi bazandlala iingubo zabo endleleni, bayeke abanye bexhuzula amahlamvu emithini, bewandlala endleleni. Baye abo bebehamba ngaphambili nabo bebelandela, badanduluka besithi, Hosana, makabongwe lo uzayo egameni lenkosi. Mabubongwe ubukumkani bobawo wethu uDavide, obo buzayo egameni lenkosi. Hosana enyangweni. Uthe ke uYesu wangena eYerusalem nasetempileni, ezisingasingile izinto zonke, wathi kuba besekuhlwile, waphuma waya eBhethani enabalishumi elinababini. Eli lilizwi lenkosi. Siyakudumisa wena Thixo,